Omo hwnkhe dorja. Omorok sajokjak nahardi ko. Yang khe dorja, omo bwskang. Ji mwtai barmani ko bel tongo. O bel no khobwi nai mondir khlaikha tai ko. Hwnkhe o jaga hwnkha hwnkhe kirton rok khlaijaknai ta. Hori nam rok khlaijaknai. Pillar rok ri achugwi tongo. Omo bo samung chengjagwi tongo ta bwsa. Yang hasing rok tongkha na. Oro hwnkhe tamo swta swinai. Oro asromni bumung swi rwnai ta. Hwnkhe nwng no rong rw na? Khe tabuk khulugwi nailaikhe na bising bo bahai rok khe rwkha. Design rok bahai khe omo dorja bo thas khe rwkha. Na, na, naithok kha. Ko naidi. O, yang mo bising khe rong rwya kho ta na? O, mo, o bel no sakhe khobwi rw na? Tiles rok. Khe ba tiles rok. Aram sukya kobla. O, tiles rok puri bai khe ta na? O, mo kiting khe rong ma rw sinai ta. Khe omo yang phuru tailam rok kwrwi na? Kwrwi jat mo. Wa, waisa no pura ring guri rwkha ta. Naidi ko thas khe rwkha, tiles tuis thepai. Oro ko tai kono sok chengya ta. Baba hwnkhe nini mo o mondir tangmani koi din, koi din rok nangkha na, omo bwswk jora rok nangkha na, omo tangbaimani? Obo tabukno paiya kho. Mondir tangmani hinkhe tabuk bai 5 mas kai tong. Mo tangmani? 5 mas ni bisingo pura complete wngnai. Iko Choitor mas ni 15 tarik ni bisingo no omo pura complete wng thangna. Hwnkhe Choitor mas ni 15 tarik ni bising complete wngkha hwnkhe lukurokno abono kobokna muchungjago. Phaidi, naiphai phaidi. Obo to ang rang puisa khoros khai khibiui borokni bagwi upokar khaina bagwi mondir tini tangwi tongkha. Ang obo Buisak mas ni 1 tariko udbodon khaijakgana. Ano oro Buisak 1 tarik ni theke sapta kaisa program choliui mela achukgana. Takhuk bukhurokno nongno kobokjago, phai naiphai baidi. Chwng tamo borok ni sago se wngthung chini oro mondir tangmani. O jaga no Baba Goria bel buphango tongo hinwi bono bini kok je sajakma bai bini je phunugwi rwma bai bono hai kheno tini mondir no tangwi oro achuk rwkha. Aboni bagwino tabuk kwbangma tongkhu. Obono mondir tongphano ang chini dangwi ma dangwi phani theke chini srishti jormo wngwi je borok munsi wngwi chwng hayungo achuk phaimani theke chini ochairok khandolok jere o mwtaino bahai khe niyom kanon bosoro waisa mwtaino rwjak oborokno bebakno ang phunuknai hinwi tongo. Abo bebakno jagao kaisa kaisa khe bumung, bumung tikhlaiwi omo hai khe mwtai omo hai wa bai, omo hai mwtai omo hai wa bai bebakno o mwtairokno ringwi adino sapta kaisa jora twi bongno ang oro puja riwi ring khlai bongno ang charanai omo hai khe. Hwnkhe tai kaisa kok baba, taklai mane chwng oko Unakoti o thanai hinmani le bahai rok wngkha abo taklai thanai hinwi samani. Tabuk taklai to Unakoti to thanai Choitor mas ni 28 tarik ni theke bo salnwi da wng, saltam da wng, Buisak mas ni 1 tariko hwnkhe nogo achuk sinai. Obo Choitro mas ni 28 tarik last, tabuk Choitro mas no saltam nawi phano salnwi nai phano bo gurinai. Hai hinwi je Baba Goria jere samani. Oboni ulo kheno ang tabuk borok no kobogo. Phaidi, berai phaidi, nai phaidi. Mwtai tamo kokno sai, Unakoti o thangwi tamno mwtaino sisarwi, borokno tamno sisarwi tubu, bebakno nukgano. Mwtaino bahai khe chini borok agi tisawi tubumani, chwng mwtai bai bahai khe tongwi phaimani, oborokno bebakno tisai tubunai, omo hai rok hinwi uansuk ta. Abo taklaini thangjaknai? Abo taklaini thangjaknai, abo tabuk bini lila. Oh. Ang bo tabuk munsuno, tabuk baba ani sorio jodi phaiwi ano phan rwkha khe, shokti rwkha khe, aphuru ani phan mano, shokti mano, ang kok thai kok mano. Obo hain ta, hwnkhe tabuk chwng je mantwi, je ani phan paritwi, ang lukurokno twrangwi Unakoti o thangwi prothomni dinono Unakoti thanai. Choitro masni 28 tariko Unakoti beraijaknai tongo. Aboni pore phaitwi himtwi abo bo jaga jano bathakjak, abo bo jaga hapjak, abo tabuk to abo bini bepar abo. Nwng a dino gonta kaisa bai phano thangwi sogwinai nangnai hinkhe nwng gonta kaisa bai phano hor ma thangnai. 2 gonta bai sogwinai nangnai khe nwng 2 gonta bai ma sogwinai. Nwng sogwi mani ya khe nwng omtwi ja bathaknai khe bo ma bathaknai. Obo bini lila bo. Nwng orono ang nokhorwi himgranai hinkhe bo ma himnai obo omo hai. Tabuk chwng to tabuk tamo hwnai chini borok to chwng hachal ma thana ba gari gura nangwi thangkha. Tabukni jora to chwng gari gura bai ma thanai, ma himnai, ar pore jare hachal ma thanani ba satta kaisa swrwng nangano himwi thana rok hinkhe kaisa kaisa dui himwi maya tongano thana muchungwi tongnai borok kwbangma tong phano himna muchung yang tongano, aboni bagwi bongni bagwi subida khlaiwi rijakha, gari rok nanani bagwi bebostha khe rijakha. Ar pore jabra jabra tabuk tamo hwnai odego thangwi da sapta sapta da himno tamo khlaino obo bini bepar obo, aboni bagwino lukurokno ma sakha. Hinkhe baba ta kaisa mela hwnkha hinkhe oro nwng je khlainai hinwi samani hinkhe abo buphuruni theka chengjaknai? O udbodon khlaimani theka da chengjaknai? Mela hwnkhe tabuk oro je nwng nwng 28 tarik ni theka phano mela khlai thangmano ba o bo jaga masni, bo masni 28 abo abo? Choitro masni 28 tarik ni theka phano nwng mela wngwi thangmano to. Hwnkhe o jaga program togram khlai thangmano. Hwnkhe tobo ang se ani baba Goria to ano logi twiwi bo guri tongana. Ba aphuru oro naikini tongnai tonglak ba koyekjona tongnai o committee rok chongjak tongo, borokno no naikini khainai, ayang bo baksa thanai, oro bo baksa naikini khainai, mwtai wa rok swnamjaknai tongnai, bebakno bebostha khainai. Hwnkhe ayango thangnani hwnkhe ani tabuk chwng obo ang thana hinwi gosima buya. Obo bo thana hinwi jere bukhuk bai suti rikha, bo bukhuk bai sai rikha, prothom ni theke no ba last ni dino agi thangnai bosoro last ni dino mela ni dino bo puja paimani dino sai rikha. Ang omo hai jaga thanai takhuk bukhuk khwnabaidi o kokrokno bo sai kwlangkha, omo hai khe. Hwnkhe tabuk oro mela choli nai pura puri choli thanai hwnkhe chwng 1 tarik theke nwng legora nini tok takhum rathanani muchungwi tongkha, nwng bono toktwi bai yakung suruna muchungkha, nwng bono twi kwthar bai yakung suruna muchungkha, nwng bono khum barsa bai khulumna muchungkha. Obo nini bagwi automatic 7 din jora twi nini bagwi doglam khula tongnai. Nwng o mondir kwtal tangna tongo, o bisingo no habwi no nwng bono bini yakung bel buphango tabuk chwng to borok munsu mwtaino nuknai kom. Mwtai bai malai kha hwnkhe, mwtai bai nuk kha hwnkhe nwng bo swng mwtai nwng sinai nwng bo mahaino. Aboni bagwino nwng mwtai bai bo nuk maya, mwtai bai bo malai maya. Aboni bagwino nwng yakung surna muchung kha, nwng twi kwthar bai bono tubuwi twi dud wngthung, nini ki wngthung, sob nini hamjakmani tubuwi nwng bono khulumna muchung kha khe o mondir bisingo no tubuwi bono yakung surwi mano, tar pore bono khulum pai mano. Nongno sapta kaisa jora twi somoi rwi tongo. Hwnkhe last ni dino ang jotono no kobogwi sao, last ni dino khe ang kaisa god ni twi no bosor kaisa ni bagwi nini nukhungo hamkrai tongna bagwi ba nini nukhungo kuno tai wngwi ba hamya phano wnglaikha atomsa ba jesphano wngkha, o somoio o twi no kharkha hwnkhe no chini borok srangwi thangnai, hamya chaya rokni sakrokni kati thangmanai, omo hai khe god ni last o biyai khe ang twi roknai. Twi obo hai wngkha. Aswk jora twino chini Tiprasa rokni bagwi ba chini bukung bara rokni bagwi je Baba Goria hinwi je palaijagwi phaimani, tabuk aswk jora twi borokni thani bo omo hai khe mwtai habwi ba tini Baba Goria no palai hwnwi khwnaya kho. Tabuk aswk jora twi sorosori ani sagor sikmani se ang simi se bektigoto tabuk ang Goria wngo hwnwi ang sai tongma ba ani sago Goria habwi ang Goria mankha aswk se ma sako ba ani Baba Goria o jaga tongo hwnwi ang ma gosio. Aboni bagwino borokno ma sana muchungo, chwng nini nukhula wa bai kaibo chwng poito chathai, ani nukhula phaibo nwng poito chathai. Chwng kahamni lama se ma rwtuknai, o poitoni lama se ma rwtuknai, soito kubui bai sai thanani o kokno se ma rwtuknai. Chwng khe tabuk poito ang khe soitono tongnai, soito dhormo tongnai. Obono hwno Koli jug. Koli jug habani jaga phunuk tong, je phunuk tong, chwng baji bai sai thangla, kubui bai sai thanai. Oboni bagwino borokno thana muchung khe, naina muchung kha khe 28 tarik ni dino norok jotono phai manai. Oro 28 tarik ni phano, 27 tarik ni bisingo phano norok oro phaiwi kuthumwi ani nukhlao phaiwi norokno nograi kasarwi, charamung kharamung kharwi 28 tarik ni dino hwnkhe aichuk da bachai thang, phungo da thang, obo kunu time kwrwi. O time no kebo ang tabuk phano ang bwswk time o thanai ba bwswk time o gurinai abo kebo no saya kho. Aboni bagwi nokno kobokjago. Norok jere Choitro mas ni 27 tarik ni bisingo no norok jere thana muchungnai, phainai muchungnai, naina muchungnai khe gurinani muchungwi tongnai rokno hwnkhe 27 tarik ni dino no norok oro office twi mangnai. Ang o jaga o gan kirton khaiwi oro 7 din, 28 tarik theke borok komse kom 3 din jora twi borok ano lamjakna bagwi gan kirton je mantwi borok rwchabwi tongnai 3 din jora twi 1 tarik jora. 1 tarik theke hai hai kwtal borok gan kirton jere rwchapna muchungnai, jere babano palaina muchungnai, babano hamari ni sanaiwi rwchapmung musumung khlaina muchungnai rok khe bongni bagwi bo jaga tongo. Aboni bagwino chwng je mantwi ba tini borokno aboni bagwino ang kobokjago. Chwng le tabuk hayungo mwtai rok nukhang, mwtai rokno twijagwi palaiwi chini borok le chwng niyom kanon bahai khe tongnai, bahai khe chanai, onek borok sao. Kwthar kubui bai tongnai. Ao, kwthar kubui bai nwng tongna muchungmani no nini niyom bai khe tongnai tongya. Oborokno adi aphuru o kokrokno bebak khulugwi sao Baba Goriano. Aswk jora twino nongno khulumung yapharwi ani kok samungrok orono mwthakjakha. Hambai. Taklai mo udbodon khlainai, kirton rok khlainani bagwi nok rok chengjak, naidi ko pillar rok achukrwi tongo, omo sat khlaijaknai ta. Omo agi androso tongmani, wakhagwi nai ekdom soman khlai, mil khlai rikha. Naidi ko yang tamo khe mil khlaikha, ekdom sorok bai gana sakri kha norok. Jara phainai rok hwnkha hwnkhe yang sorok bono gari rok tonwi manai. Place jaga rok bo jaga phunuknai, norokno bathaknani jaga rok bo jaga phunuknai, naitongdi norok. Yang o jaga no sorok omo main road. Oro agi wasur tongmani, omo hai wasur tongma. Tanwi ekdom soman khlai rikha lama bai. O jaga gari rok parking khlai tonmanai. Kotorma khe jaga tanwi rijak. Mondir, babani mondir. Omo khe mondir motamuti pairwrwno wngkha. Paijakno hinwi mano, bising rok to rong rok rwjakya kho, baire hwnkhe paikha. Omo it rok pathor rok rungjak, omo tisajaknai kobla. Omo khe gurinai abo khlainai kiting khe omo thajik buphang.